Tan. Pinerang wedana. Om Swastiastu. Inggih titiang ngaturang suksma dahat ring Ida Dane sane nyungkemin ring Desa Luwus puniki. Santukan sampun prasida ngenikain titiang bondres saking Buleleng. Bondres bodo bin merenges. Ri sadakala mangkin wenten upacara pangabenan. Wau titiang neked riki sane wau sampun wenten nak nyanggra. Sane nyambut nika nak lingsir bin. Kanggeang antuk genah. Jeg duenang pisan niki. Makeneh tiang, pih iraga banga ngelang lapangan ini kendel gitu keneh. Keto polos-polos anake dini keto keneh. Jeg orena ngelang lapangan. Kita disuruh punya lapangan nih kengken kendel jani kudang hektar ngelah tanah. Nah, raris sayan-sayan tlektekang, san tlektekang, oh niki upacara pangabenan. Buina ngaben ngerit, jeg kanti 84 sawane, ngidang bersatu padu buat upacara yang besar ini, berarti Ida Dane sareng sami sudah menyadari betapa penting persatuan lan kesatuan itu untuk menyelesaikan sebuah yadnya. Yen sing bersatu, gae amone sing ngidang. Apa buin amane gedene? Besik nak ngalah, ngalah nak mati bisa sing ngidang pragat. Ja magerengan antara iwa ja iwa ja anu yen sing icang sing pragat ne. Coba yen sing kene icang. Ne kantos mangkin sampun prasida usan maajar-ajar. Benjang sampun puput niki sampun sukses besar, titiang sebagai umat ikut berbangga ini bisa seperti ini. Nah, siapa yang mendahului Ida Dane rauh mriki? Nah, niki perlu niki dicermati, adi luwus teh adan gumine. Adi sing jeg luah adanine. Adi bisa luwus. Nah, tiang dingo-dingoang dumun panglingsir Ida Dane sareng sami saking Klungkung rauh mriki ngrereh genah sane melah dan ane luwih. Melah dan luwih itu disatukan menjadi luwus. Oh. Yen orang luwuh, luwuh, luwung, luwung artine. Mangkin dados dua banjar, wenten Banjar Luwus, ya, wenten Banjar Belah. Ternyata namanya belah tapi bisa bersatu. Ini satu tindakan yang luar biasa ini. Rikala mayadnya kocap, mangda wénten kasengguh tri kang sinanggeh bayu. Tetelu patut bayuné ané ambekang. Bayu ané kapertama, bayu ring sajeroning pikayun. Pikayun ida dané mangda luih becik, mara ngidang mayadnya. Yén pikayuné ten becik, ten ngidang mayadnya. Risampuné wénten raris pikayun sané becik, kadulurin antuk arta brana. Luih pikayuné, yén ten ngelah pipis, ten ngidang masih mayadnya. Karena dasar yadnya di Bali ten bisa lepas antuk arta brana. Napi ngawinang asapunika? Napi ja sané katunas saking Ida Sang Hyang Widi, saking leluhur, malih kita kembalikan kepada asalnya. Itu namanya sebuah yadnya, itu namanya sebuah bakti. Manut ring adan gumi iraga di Bali. Bali punika artinya banten. Banten artinya Bali. Yén anaké di banten ngaé tandingan, adanina Bali. Yén anaké di Bali ngaé tandingan, adanina banten. Di banten di Jawa to, yén ditu anak eluh-eluhé matanding, tetek misi canang, misi canang burat mangina, apa adanané? Bali adané. Di banten. Iraga di Bali ngaé tandingan, apa adanané? Banten. Kéto nah, anaké di Jawa. Artinya Bali itu adalah wali. Wali itu artinya upacara. Yén iraga ngoyong di Bali, tanpa upacara tidak pernah menemukan kesempurnaan. Pasti sing lakar luih. Contohnya, betapa besar rumah yang kita bikin. Gedé gati ngaé umah. Luih makeramik, nganggon ukiran, sing plaspasin, sing banget ngongosin. Kéné anaké lingsir. Sing banget ngongosin. Eh, coba tongosin né umah koné maplaspas. Petengé bisa ngreped. Tapak krepet, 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 krepet. Yén sing maplaspas, apa buin mara suud ngantén. Boy. Nah, kéto keyakinané di Bali. Terlambat kedékné. Hi. Suud ngantén. Nah, kéto nyan pamarginé di Bali, yén ten matatakan bayadnya sing pragat, apa ja karyanang. Ih, manusia masih kéto di Bali. Ulih nu di Belingan ba genangang upacara, kanti mati nu genangang upacara. Yén peték-peték satu orang di Bali, berapa karung beras dihabiskan untuk yadnya? Ah, besik to. Nah, meniki lantas ning semetoné niki kudang karung ben lang baas. Untuk yadnya kan? Hah? Untuk yadnya manusia kan to kondén déwa yadnya. Di Bali déwa yadnyané sing bakat ba meték. 30 wuku penuh misi rainan. Ulih sinta landep ukir kulantir tau lugu mreg wariga warigadan sungsang dungulan kanti misi purnama tilem misi Galungan Kuningan misi anggar kasih perang bakat julung wanginya, misi anak, apa adan anak, Saraswati pagar wesi misi nyiwa ratri misi anak masangeh anak potong anak nganten misi anak ngabenan lu bulane nak ngotonin. Woi, jeg baasé akarung telah kanti angkon mayadnya kan. Kondén. Jeg buina cara nini ba dadong né. Yén mayadnya biuné ané gedé-gedé jeg anggona banten, ada cucuné nyemak biu abulih, jeg impek ke pané. Endén malu. Anggon maturan malu. Dén jemak ento. Nyanan lungsurané kanggoang. Sajan yén semeton Bali né istri-istri, yén suba lungsuran jeg bares. Coba yén wénten karya, jeg malinggih di pemedalé, di Puri Agungé malinggih, ada paristriné usan nyurud, jeg negakang ané ditu, sing ada sing macanjenan. Ya nyak ngidih jeg asal nak nyuun banten, lungsuran. Jemak wésin. Bin sepos bin, lungsuran. Pindo, bek kanti kantongé wésin. Bin sapné bin, lungsuran. Ada anak ngeh, né kéngkén anaké né asal tanjéniné nyak, gitu. Bin sapné ada nak lingsir, lungsuran. Ada si bakat lah nyemak. Nah, mangkin puniki wénten titiang jagi ngaturang sapamargin Dalem Sidakarya ka Bali. Dados ring Bali wénten nak nyida karya. Dados ten nganggén sidakarya. Napi ten dados? Dados. Yén ten nganggén topéng sidakarya, kocap wénten nganggén banten sidakarya. Kapuput antuk dané jero mangku. Yén ten nganggén, napi wasané, banten sidakarya, wénten wayang lemah dados anggén pamuput nyangkepang yadnya. Wayang lemah minakadi Kunti Yadnya pamargin judul-judul lampahné punika. Nah, antukané mangkin sampun ketah di Bali, rikala ngamargiang sané mawasta Panca Mahayadnya, wenang anggon topéng sidakarya. Sira sané puput muputang, patut muputang, sira Dalem Sidakarya. Dalem Sidakarya punika wit Ida dumun masemeton sareng Ida Dalem Watu Renggong, sané jumeneng ring Swecapura ring Bali, antuk aéng rupan Idané, raris tan kaangkenin masemeton, katundung raris antuk I Panjak Bali, malayu ka Jawi. Risampuné ring Jawi, di Jawané, raris Ida ngetuang bisama. Sawiréh bani Panjak Baliné tekén manira, jani sapaninggal gelah, nyag jagat Baliné. Sarwa tinandur, sarwa tan mupu, makejang ané pula lakar sing nyak mupu. Buina, beburon sing nyidang lakar anggon mayadnya, lakar grubug makejang, yén cara janiné kena flu burung. Oh, kéto lantas. Nah, ditu lantas Ida Betara Dalem Watu Renggong ngenikain malih I Panjak gumanti mangda mendak rakan Ida, mangda rauh ka Bali, tur maning muputang yadnya. Nika anggén tiang bantang satua. Nah, mangkin mangda wénten ajak tiang nutur riki, anggén titiang menghibur Ida Dané sareng sami. Ampun kenyel kudang wai kadén sampun nyanggra yadnyané puniki. Kadi rasa tan polih sirep antuk yadnyané. Niki makemit mangkin bénjangan niki, niki usan niki céléng kondén adané nyuh, nyuh kuangan ngalih nyuh né don kuangan kanti tan polih sirep Ida Dané. Mangkin sané pakaping ungkur puniki mangda polih menghibur, mangda nasmika yadnyané, mangda luih pamargin baktin Ida Dané sareng sami. Tut, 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 dab, dabang, tut. Lacur idupé numadi uli cenik ngrasayang liang. Gegelan masih ngalahin began tresna ulian pisunan timpal. Li. Hei. Nih, cang ukanang matakon, Li, nah. Dadi, dadi. Bener né Désa Luwus Kecamatan Baru Titi, Li, oh. Batu Riti adi Baru Titi. Désa Luwus, Kecamatan Baru Titi. Bah. Adi kéweh kati ngorang Batu Riti, Li, oh. Bener tau. Kecamatan Baru Titi. Titi. Aduh, ini Déwa Ratu kéné, kéné semetoné. Oh, dini, dini tawang, Tut. Jang. Kéné seneng-seneng anaké kan kesenian. Terkenal dini. Apané terkenal, Li? Woi, ada adané nang lumulan, nya adané. Nang lamun. Jeket ke Bléléng kati ngurukang jogéd. Nu ya idup, nu. Oh, kari. Wéh, wéh, ampura walamun. Akat takonang nu idup, jaé. Yang kari nggih, wéh, nak terkenal kati, no, nak uli driki asalné. Berarti daerah ini betul-betul mencintai seni. Daerahnya datar, asri, bagus, orangnya seni-seni. Yén ngidang bén terus kéné pamargin yadnyané dengan kesenian, adat istiadatné tetep langgeng, bénjang pungkur, Luwus pasti akan bisa mencerminkan Bali yang Bali. Bali yang Bali kéngkén artiné tawang? Kéngkén artiné, Li, Bali yang Bali? Bali yang Bali. Cang kondén nawang. Kondén upes tegoan udeng cai. Udeng cainé 2 méter, ukudané 1 méter. Anak sepanan nyemak udeng, Li. Adi kéto? Kar ngaturang ayah ka Luwus. Ada ngabén masal, sing kéto. Cang acepané ngaturang ayah ngalih udengé bet sing tepuk. Hah? Adi maan muncuk umbul-umbul, Li. Bali. Nah, muncuk umbul-umbul. Hé, Bali yang Bali itu tawang. Kéngkén, Li. Bali. Oh. B A L I. Apa artiné, Li? Baliné? Oh. Baat, aba, liu, isiné. Itu artiné. Itu artin Baliné. Ajak bedik raga di Bali, kuala jeg méndan, raosé dogén méndan. Oh, kéngkén dogén raosé, Li. Umpama cara di Badung. Oh, yén di Badung kéngkén? Cara di Bléléng, jak Badung lén. Oh, melénan. Bawakan di Bléléng. Yén cara Bléléng kéngkén, Li? Kija cai. Itu cara Bléléng. Bléléng. Yén di Badung? Kijau ci, ya. Oh, dawanan bin bedik, Li. Oh, agak tajuang bunguté bedik, artinya cara Bandung. Mah yén cara Karangaseman, Li? Menék bedik. Menék kang apa, Dik? Cara melentking. Malih pidan jagi mantek. Karangasem tuh. Oh, Karangasem tuh, Li. Anak Medan. Mah yén Bangli. Bangli. Hah? Agak kekolongan bedik. Kéngkén munyiné, Li? Bang amah kelok ya. Pi, Bli. Hah? Ané suksma icang ring semetoné ring sang madué karya, Bli. Bener. Mi mara mai icang penyambuté luar biasa. Kéngkén angé, cai? Istri-istriné ané nganggon kebaya langah, Bli. Hah? Cang mara tuun uli montoré, "Om Swasti, Pak, Swastiastu," kadang icang. Hah? "Bapak semeton saking Buleleng, nggih, ngraris malinggih kanggiang genahé osek," kadang icang. "Napi ambilang, kopi napi téh, dagingin susu," kadang icang. Oh. Anak magejeran, Bli. Anak susuné orang ngeluung gati koné pangrabdané, Bli. Kéngkén tuh pangrabdané? Amun susuné apa buin susu cap Nona untuk kesehatan luung gati. Antara lain? Lima koné keuntungan susu cap Nonané, Bli. Kéngkén tuh? Yén susu cap Nona pertama mudah dibawa ke mana-mana. Yang kedua, kemasannya lembut, sangat menarik. Bentukné luung. Bentukné luung. Nomor telu. Yang ketiga, walau dibolak-balik tidak pernah tumpah, Bli. Kéngkénang geng libegang ya sing tumpah. Sing ulung-ulung. Nomor empat. Nomor empat, tahan lama tidak pernah basi. Sing taén masem. Sing taén masem. Nomor lima. Nomor lima, cocok untuk tua dan muda. Ih, tahu gati. Ini gitu-gitu, Bang, ngomongang mari yuk. Aya namuné gejeran karyané makejang tuh, trepti. Panjak-panjak idané makejang. Mimi Déwa Ratu. Nyihnayang ida dané suba ngambekang né madan agama. Ané madan agama? Igama, ugama. Ané madan agama, agam-agamané suba tekep. Ané madan igama, idep ida dané sareng sami sampun luih. Sampun adung. Ugama, ulah ida dané sampun becik, karena trepti seperti ini, ini berarti ambekné suba nganutin né madan sima dresta, gitu. Bli, ané bakat ingetang godoé gedé-gedé gati, Bli. Hah? Wih, mara mai sing niki katuran wédang ketang icang, Bli. Hah? Mara sledét godoé amun-amun lengené gedéné, Bli. Hah? Ya mara darah besik adi di kolongané nyelekak, Bli. Men. Wih, kéné ja kena icangé, apa ngon nyorogang selekakin jaja godoh. Idiang Aqua nu nyelekak, Bli. Bekéto idiang kopi angon nyorogang nu masih. Adi jemakang jaja godoh bin lelima ngeliwat ya. Ini agat gati, seger gati bayuné, Li. Tuh, tuh, tuh. Suksmané raga idup adané sing itu. Gitu, nah, yén ada amerta patut iraga nunas. Nah, jani pang sing sisip, pang sing kasép, tangkil kén Ida Batara. Tangkil ring Panembahané. Pang kéngkén panganikan Ida raga pang nawang. Oh, lan, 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 pang sing kabenduan. Raris, raris, medal. Mamitang lugra titiang Ratu Panembahan titiang. Mangda titiang tan kening cakra bawa raja pinulak. Napi menawi wénten sané jagi tibakang ring titiang pinaka pangabih linggih Palungguh Batara Durasana. Sida. Caraka, caraka, buah kita bersama. Inggih titiang, titiang Ratu. Abdining ulun natan kanuané. Praya mendak sira ranten ing anika mara wanten ing Jawi diki. Mapan aneruk mara wanten ing Bali. Ya, yan natan sira ranten ing anika. Prapta mara wanten ing Bali. Hur, prasida ngwangun upacara nangluk marana, sinah rug mara wanten ing Bali pulina. Samakana caraka. Inggih. Yén asapunika ketel pawecanan Palungguh Cokor Déwa, rainané mangkin titiang jagi ngetut rakan Palungguh Cokor Déwa ring tanah Jawi, sampunang sumanang saya. Inggih, patut asapunika. Titiang jagi ngingkinang mapangarah ring Ida Dané sareng sami. Gumanti mantuk prasida ngiring sapunika. upacarané, Li. Bener. Jani sawiréh kéné yadnyané bagi tugas. Icang dija maan tugas ngayah, Li? Tugas ngayah. Oh. Ini di pintu depan. Asal ada semeton rauh, jeg sanggra. Icang nyanggra. Om Swastiastu, rahajeng rauh, durusang malinggih, napi ambilang, kopi napi téh, duénang, duénang, kéto abeté. Yén ada semeton rauh, hah? Icang nyanggra. Hah? Om Swastiastu, rahajeng rauh, ngraris malinggih, napi ambilang, hah? Kopi napi téh, manisang napi paitang, hah? Duénang, duénang, kéto abeté. Nah. Asal ada nak rauh, kéto nah. Nah, nah, dabdabang, dabdabang. Sini. Nah, nah, nah. Nah, mriki semeton titiang sareng sinamian lanang istri, mangda subakti sareng sami ngaturang ayah. Wénten makarya tetaring, ané istri-istri ring pawargan kanggeang. Kalit-alité ampunang drika ngadeg, malinggih, malinggih. Hasis. Hasis. Nyén né bangkes-bangkes né? Lili, Lili. Icang. Beli. Icang. Anu ramé, Li. Mimi, mai ba semetoné sedek raméné gati di lapangané. Antiang Yang Lina. Nah, nah, mai ba mai. Mula sengka ngamong bajang. Nah, mrika marginé, mrika marginé. Nah, mriki sareng sami. Adi ada nang ngaturang ayah seragsag srengseng. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kanggoang yang terlambat nah. Ten, ten kenapi terlambat, ten kenapi. Pas uling Buleleng ke luas joti ya, padahal nu ekstra mengikuti ekstra olahraga sore yang busan. Oh, mau mengikuti ekstra olahraga, men kengkenang sekolah pang payu, ngaturang ayah pang payu. Men sing banget yang nu ngaturang ayah sing masuk ke mémék nah. Eh, nu masuk? Ya. Nu masuk? Oh, mara kelas 2 yang SMA. Mimi, adi Wayan kén I Dadong muridé. Adi Wayan umur aé takonang adi wayah orang. Kuda umuré? Mara 18 yang. Eh, 18 seken umuré? Nah, lebih ya gedé. Bén kuda lebih né? 20. Eh, olah jak 20, 35 wayah ento. Eh, maaf, maaf nah, sorry, Pak, nah. Kéngkén? Ya, kana masanggul malah mambu, usah lemes, Bu. Kesing. Adi-adi jelema ajum ke kéné. Oh, penanda di payadnyan kan nak lo masanggul. Oh. Oh, malah mambu sapit karena ngaturang ayah, lemes, Bu, kesing dah. Wih, yéné bé pidan ada ngugung lapana apa ya lekad panak. Wangan becing-becing dén lekad. Wih, sorry, emangnya aku katak? Om Swastiastu. Nggih, Om Swastiastu. Rahajeng rauh. Nggih. Ngraris malinggih. Kanggeang genahe asapuniki, duenang, duenang. Nggih. Napi ambilang? Kopi napi teh? Manisang napi lalang? Adi lah. Manisang napi paitang? Duenang, duenang, keto abete. Adi misi keto abete. Dah jangina keto abete. Pedidi ngomong dah jangina keto abete, amat pedidi ngomong jam mendep deh, jam terakhir dah jangina keto abete. Masa keto abete, si keto abete, pedidi dia ngomong apa si keto abete. Hei! Adengin ngomong maan montor. Om Swastiastu. Nggih. Rahajeng rauh, raris malinggih, duenang, duenang. Napi ambilang? Kopi napi teh? Nggih. Manisang napi paitang? Da jangina keto abete. Adi pelih deh ngomong. Saya ngerti apa nih? Udah ucapatin gitu ya. Ibuke ngaturang ayah. Ngen ibu. Ibuke ampun. Iya. Nggih. Wih. Adi yang orang ibu. Menyen kaukin. Adi orang nu masuk ibu, emangnya aku tua? Menyen kaukin. Aja nih ibu, gek gitu. Aduh, adi cara ngaukin bebek, gek, gek. Saya ngerti apa nih aman bebek? Pindo tuh. Aman iya kan cepok dan gek gitu. Ibu. Deng orang ibu nyanding ya memek welang ya. Geknya nadane, gek. Maksudnya? Nak jani semeton uli dija mangda uningin ngaturang ayah. Oh, mecatet. Mecatet. Wih, ini orain malam minggu apel-pel loh. Apa apel-pel tuh? Ini nganggur-nganggur tuh deh. Ah, cepok ngomong apel gitu lengeh. Lamun apel-pel temakun tuh. Oh, cepok den. Cepok den. Nyen kaukina adane. Maksudnya adan yange ane jumah apa nih di sekolah takon? Benar ane jumah. Wih, ane jumah ditakonang. Ane jumah ditakonang jelek. Sing yo ari. Ane di sekolah ditakono nah, pengadaan resmi masa adan jumah. Amun ngomong batise oyongan gede kecuang. Emen. Adane ane di sekolah nih. Mantap, ane di sekolah. Oh, nah, nah. Ane di rapot apa di kartu pelajar? Ane di beten telabai ada. Sing ngerti apa nih? Maksudnya, yen ane di rapote, adan yang enak dawa, rapote linggah, makejang tulisnya adan yang ya dawa adane. Yen di kartu pelajare, anak kartune cenik, kasingkat den. Nah, di kartune, di kartune. Antuk kartu pelajare nah. Nah, nah. Susi ya. Nyen kaukina adane. Susi. Ini ayamne Susi. Yen icang lah panak ikeber kadane. Wih, nak keto ja adanine ja meme keto terima dia repot. Si, ya. Di sekolahan, di sekolahan dua di sekolahan. Wih, maan ranking ya. Uling-uling SD, SD yang maan ranking. Ranking kuda bakat? Ane jani. Oh. 26. Wih. Adi keleh adi ranking nih. Muride aku deh lione kelas. Timpal yange. Oh. 227. Ranking semele kete ada nih. 20. Yang penting kan naik kelas, oh. Ranking hitungan. Oh, kan ngaturang ayah. Oh, oh, iya nggak ngaturang ayah li. Oh. Pada ningah telepon, oh. Apa adane kunene ngayah yang mai keluas, yang bingung ti uling bisa aja. Padahal ulangan tuni sing melacah banget. Inget ngaturang ayah den. Bingung yang apa kone aturang li. Tunian ngorang ulangan, ulangan apa tunian tuh? Itu nih, oh. Sing barang yang nang kene ngayah den, padahal ulangan mati-matian tuh nih. Ane keke mati-matian. Ane ngitung-ngitung tuh deh. Mata pecean ada nentu. Mati-matian. Ane mata pecean. Aturang ayah. Oh, oh, ay, apa kone? Yang berpikir lebih bisanya bingung ya apa kone? Apa cocoknya ah? Ditu oyongang bani. Awake lalaine bodoh nyanan. Ih, Eh, geginan anaké luh apa to bisain kéto anaké aturan? Iya, magenep yang bisain, anak mémé ngajahin lo. Eh, majejahitan yang bisa, oh, magending yang bisa. Apa téh? Eh, yén majahitan apa dogén kabisain? Ih, sing tawang yang duang majejahitan, nyait canang, canang sari, canang raka, canang burat wangi, ketipat. Uting tipat bisa ngaé. Man, kadang sepalan melajah dah. Eh, tipat apa dén bisain? Tipat nasi, tipat egong, tipat taluh, tipat lipi. Adi ada tipat lipi? Tuh ya nak muani sing nawang adan tipat. Ané kéngkén tipat lipi tuh? Eh, mak busungé. Oh, kéngkén nah. Ditu oyongang bané. Ya, mak busungé. Eh, mak busungé, oh, lilitan itu juga kancik kawé. Kéné lu dong, eh, kéné apa? Pas tegah, Wak. Pang sing ada masalah udengé. Pang ada hubungan ajak yadnya, nyak, li, nyak. Oh. Ah, kar magending yang nah. Ngaturang ayah magending? Heeh. Apang ada hubungané ajak yadnya? Heeh, dek kedék ina yang nah. Oh, sing. Di nguang naké. Nah, luung tuh. Bes sing idang pules tuh, kang ngaturang ayah keluh. Oh, bisa aja ngaé gending ini ya pedidi ngaé li. Oh, pang ada hubungan jak yadnya. Oh, bener. Tawang sih judulné. Apa judulné? Ngabén Masal. Wih, luung gending né, judulné Ngabén Masal. Masal. Dek kedék ina li nah. Oh, sing, sing. Pas padidi ngaé gending. Bisa aja ngaé li sing idang pules. Di nguang li. Nah, nah. Ngabén Masal judulné. Eh, yén gendingané di kaset-kaseté gendingan kenapa? Gending anak, oh. Oh. Wih, kereng sapen ya, yang gending pedidi kan menjiwai. Ngabén Masal judulné. Ngabén Masal. Bisa aja ngaé li. Oh, gitu. Pedidi ngaé gini. Pang sing matalang. Oh, oh. Dek kedék ina li nah. Oh, sing, sing. Bingung yang apa kok nih? Yang gendingan gending anak kereng sapen soalnya. Oh, bener. Ya, gending pedidi kan menjiwai. Pang ada dia ngaturang ayah li. Ngabén Masal. Ngabén Masal. Ngabén Masal. Bisa aja ngaé li. Pedidi ngaé gending. Dek kedék ina li. Oh, sing. Pang ada dia ngaturang ayah li. Oh. Pang sing magelengan ti. Oh. Nah! Wih, adi uledan basangé bana. Adi yang magending tau kan meraras gati. Di nguang nak, eh. Ngabén Masal. Sing idang pules kita menjawab ya. Dek kedék ina li. Pedidi ngelagem. Bisa aja ngaé. Ngabén Masal. Nah, urusan gua pedidi itu. Saudara pendengar yang berada dalam kota, batas kota maupun luar kota. Eh, adi misi cara penyiar radio ngerengkeng. Eh, sekonen ada nyanyian kan harus ada komentar, pang tawanga nyén magending apa judul laguné apa nih. Kali ini saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Ngabén Masal. Tepuk tangan aja dong. Aduh, ini ayun masih semetoné tepuk tangan. Eh, Li, dah, beliau naik tepuk tangan yang buang mau kena. Eh, tepuk tangan tuh memberikan semangat apang lebih luung gitu. Motivasi. Oh. Nah, kadé ya, Bu, biasanya nak suud magending arep popokan. Ngabén Masal. Bisa aja ngaé li. Aget sing ada lungan batako nih. Adi ngalih lungan batako deh. Tuh angon ngosot jantuké tuh. Ngabén masal, oh, eh, ngabén masal. Ngabén masal, oh, eh, ngabén masal. Ngabén masal, oh, ngabén masal, sal, sal. Masal ngabén. Masal ngabén. Masal ngabén. Oh. Masal ngabén, bén, bén, bén. Ngabén masal. Eh. Eh. Adi aluan kén mememan ngaé gendingé. Eh, icang majujuk, majujuk. Majujuk dini dong kan 50 bisa ngaé gendingan. Wih, masa? Oh. Masa? Botol kecap, cap, cap. Kecap botol. Désa luas, luas, luas. Luas désa. Biu kayu, yu, yu, yu. Kayu biu. Gigi semal, mal, mal. Semal gigi. Apa, Bang? Bang, ya nutang bisa. Ya sing yang ngemaluin ngemegending kéto, meh sing pesu rag-ragan kéto. Adi alu-aluan gati ngaé gendingan. Eh, sing kéné sing kéto dini terkenal jak jogéd né. Ya nak ten aja ini jak nang lamun. Ség-ségan, pengayah. Lunyukan. Kagak di kedék. Adi ngaturang ayang ajak kuluk. Ih, né mara kuluk beler né. Adi kétoang anaké. Héi, aman kuluké galak né naké di ramé-ramé né ajak kuluk né kuluk galak aja né naké di ramé-ramé né ajak kena makejang tak kejang. Jaya, jaya. Oh, oh, wih. Nyanan kuluké. Jaya. Wadi ngerti ci kuluk né. Kuluk jaya. Heeh. Kuluk tamatan SMA. Ada ya kuluk tamatan SMA. Aké guruné. Oh, bapaké guruné. Né muridé. To muridé. Heeh. Wih, berarti bapaké guru cicing, oh. Wih. Mimi mara makelesan boné di cara kelungah nyo gading.